Dusanzwe dukingira ibidukikije bijanye n'uburimyi n'ubworozi, byose birafatanye. Rero n'uburimyi n'ubworozi turabikoreramo. Agiye kubasambura, agiye kubamugaza. Turabaramukije, tubifuriza amahoro y'Imana n'umugisha. Uno munsi n'umunsi udasanzwe aho ikinyamakuru Vision Talk Media cagendeye ishirahamwe ADEBI risanzwe rirangurira imirimo yaryo mu ntara nziza ya Bujumbura, komine Muha, zone Kanyosha, aho basanzwe barangurira imirimo yabo y'iryo shirahamwe isanzwe ikorera. Hamwe n'ivyo rero twabagendeye kugira ngo batuganirire, tuyage kuri utu na turiya. Reka duhe ikaze umuyobozi waryo. Murakoze, ndabaramukije. Ndetse Agostani ajya serukira iryo shyirahamwe imbere y'amategeko, ishyirahamwe ya Bebi itera imbere, iteza imbere ibidukikije. Ego, nk'uko musanzwe muserukira iryo shirahamwe, twavyumvise, twashitse ku mirimo aho twasanze muriko murangura imirimo yanyu. Mbega iri shirahamwe kugira ngo ritanguye, mwiyumviye gute kugira ngo mushinge ishirahamwe rijanye no gutera ibiti, amashurwe n'ibindi, kugira ngo abe ari vyo muhitamo, kugira ngo abe ari vyo mukoreramwo? Vyaje gute? Twaragiye hamwe n'abo twari kumwe kugira ngo tubitangutse, turavugana ingene ibidukikije biriko biratera vyononekara bigahona mu Burundi ndetse no ku isi yose. Tuja hamwe kugira ngo dukingire ivyo bidukikije kugira tubigarukire kandi dushobore gutera ibiti bitandukanye, haba ibiti vy'ivyamwa by'ubwoko butandukanye, haba ibiti kamba biriko birahona gataka k'Uburundi. Mwiyumviye ko murabona ko bivanye n'aho mwari muherereye, mwariyumviye kugira ngo mutanguze, mushinge ishirahamwe ryo gutera ibiti. Mbega hamwe n'ivyo, mbere yuko mutangura iciyumviro, tuganirire rero, vyaje gute? Mwavyiyumviye gute? Mbega mwari musanzwe mubikora, canke mwagiye hamwe gute kugira ngo mwiyumvire ko mwokora ishirahamwe kugira ngo mwiteze imbere? Twaragiye hamwe n'abo twatangwaye ishyirahamwe, turaraba, turavye ingaruka ibiza n'isi vyama biza mu gisagara cacu ciza ca Bujumbura, bitewe imisozi ihanamye, tugati twoja hamwe tugagwiza ibiti kugira dushobore gukingira iyi misozi ihanamiye igisagara ca Bujumbura, kugira dushobore kuproteja izi nzuzi zimanuka mu gisagara ca Bujumbura, kugira dukingire, kugira ngo ibihomoka bigabanuke. Ubwo twaragiye hamwe, nije natawe kizana hanyuma ndegeranya abandi tusabe tuzinanye, tubana mu cungararo, turavugana ati twotanguza ishirahamwe ryo gukingira ibidukikije, tugakingira isi ndimwa yacu, tugakingira imisozi ihanamiye igisagara ca Bujumbura, tugakingira mu gutera ivyamwa, gutera ibiti kama biriko birabona mu Burundi vyoshoboka. Tuca tubona ati tugiye hamwe tugahanahana ivyiyumviro n'abo twari kumwe, tuca turabona ati twotanguza ishirahamwe. Kiragenda gutangura hari mu 2017 niho twazanye ico ciyumviro co kubitangutsa. Ego, muratubwiye ko mwagiye hamwe. Mbega mwatanguje uburyo bungana gute? Kubera ko Twe nta buryo twari dufise, uburyo twari dufise ico ciyumviro. Ubundi buryo twari dufise amahera make yo gukoteza, tuza turatanga intererano kugira ngo dushobore gushika kw'ihangiro. Catanguza ibintu bikeya, tukaba gukora, bica bitera biduga buke buke. Ubu ku ntambwe tugezeko turiko turashima kuko tuba turatera tuduga, mbwa turashika aho twipfuza. Kugira ngo murinde mugera hano, twabonye mufise ivyamwa vyinshi, mufise ibikorwa vyinshi muriko murakora, ico bitwita mu rurimi rw'igifaransa amapo murayakora. Ivyo vyose turabona ko bisaba ubuhinga butandukanye. Mbega hari aho mwarinze kuja kwiga, canke mwari musanzwe muri mwebwe harimwo abavyize basanzwe babizi? Ego, twebwe mu gutangwa ishyirahamwe harimwo abari basanzwe baravyize vy'ubugoronome, bazi ivyo gukingira ibidukikije, bazi vyo guhingura ibintu vy'ivyamwa, bakabikura mu vyamwa vy'ibirundi bakabishira mu vyamwa vy'ikizungu, vy'imbuto z'avoka za ruhere, shokete n'ayandi y'ubwoko butandukanye. Twari dusanzwe tubafise muri association yacu. Mbega muri ibi vyamwa nakahe kabirya kare muri ibi bikorwa vyanyu? Nikihe nk'abariko baratwumviriza bashobora gutuma babahurumbira mwebwe? Ibikorwa mukora twabonye murafise amavoka, murafise imicungwe, murafise ubwoko butandukanye, murafise ico twita inganigani. Vyose kugira ngo uwuriko arabakurikirana, nikihe kabirya kanyu? Mbega mwoba mubirima kijambere, canke mukora nyene nk'uko muba mwabizanye, muba mwabiteragiye? Twe akabirya dufise nuko tubihingura mu buhinga bwa kijambere kandi bugezweho. Dufise abahinga basanzwe bazi guhingura neza ivyamwa, bakabikura mu biti. vy'ikirundi bakabishira mu vy'ikizungu, ivyamwa vy'ubwoko butandukanye vyose. Hamwe n'ivyo rero ko muratuganirira, mwatubwiye kuva mutanguye, mbega ndabibarize, kuva mutanguye rino shirahamwe naho mugeze, nta ntambamyi mwigeze mubonamwo? Muri n'izihe ntambamyi mubona mu bikorwa vyanyu? Namba tubona ni uko twatanguje agataye gake, mbwa agatera kaduga. Twatanguje amashurwe make, ivyamwa bike, mugabo biko biratera biduga buke buke. Intambamyi, turashobora kuvomera aya mazi tuvomeresha, twegereye uruzi, mugabo tuvomera amazi atagira ingufu, ku buryo tufise intambamyi yo kubura amapompo yo kuduza amazi kugira dushobore kuvomera neza amashurwe yacu canke ivyamwa vyacu. Kakoze cyane. Hamwe n'ivyo rero, kuva mutanguye ishirahamwe n'aha mugeze, n'ikihe nyungu mumaze kubona? Mbega mu miryango yanyu niyihe nyungu mumubona kuva mugitangura? Inyungu turazibona nyinshi, kuko ubu twarose akazi dushobora gukora, kandi n'akazi twari dufise, turashobora gutunga imiryango yacu, turashobora kwigisha abana bacu bivanye n'uburyo bavuye n'uko turiko turakora ngaha. Nico zitari zikunda zikorerwamo. Nuko watubwiye ko ibikorwa vyanyu aho bisanzwe bigera. Akoze cyane. Hamwe n'ivyo rero, mwahejeje kutuganirira, muratubwira kunguko, muratubwira n'intambamyi. Mbega urwaruka ruko ruradukurikirana nago mworuhanura iki uno munsi rwareze amaboko, rutagomba gukura amaboko mu mpuzu ngo rukore? Abantu bariko bakura amaboko mu mpuzu bagakora, kuko uriko urakora urabona kunguka, kubera uriko urakora urabona kunguka, kubera ntawe usanga wicaye. Ijambo ry'Imana yavuga ngo udakoze ntakarye. Guhaguruka ugakora amaboko mu mpuzu ugakora. Mbega uwo bakenera yobaronka gute? Mukorera hehe? Mukorera hano nyene niho musanzwe mufise biro yanyu? Uwo bakenera mu majambo make yobatora gute? Twe dukorera muri komine Muha, zone Kanyosha, quartier Kizingwe Bihara. Aho Kizingwe niho dusanzwe dutangurira imirimo yacu ya misi yose. Uwo dukenera, 69 30 360 392. Ego, sa dufise umugambi wagutse wo turiko twakose mu ntara ya Gitega, komine Ryasonga, Gishubi, amatongo angana na hegitari 3 yo gutera ibigoti mu bwoko bwa kijambere, kugira turwanye inzara n'ubukene mu bene gihugu. None rero aho naho ibikorwa vyanyu bitera vyaguka, mbega hari iyindi ntumbero mwaba mufise? Turiko dufise intumbero dusa dukingira ibidukikije bijanye n'uburimyi n'ubworozi, byose birafatanye. Rero n'uburimyi n'ubworozi turabikoreramwo, nico gituma uwifuza wese mu by'ubuhinga, mu byo gutera ibigoti mu buryo bwa kijambere, mu by'uburimyi turabishoboye, turabimufasha. Mbega ku bumenyi mufise, hari aho mwaba mumaze gukoranya abandi kugira ngo mubigishe? Ego, usanga tumaze kubigisha mu ntara ya Gitega, turamaze kubigisha no ngaha muri Bujumbura mairie, bivanye no kubona intara nico zitari zikunda zikorerwamo. Murakoze cane. byanyu byorganije, amashurwe muyashore, nayo mukora kugira ngo mugurishe canke nayo mukora kugira ngo mufashe mu bidukikije? Aya mashurwe tuyakora kugira ngo tudandaze n'ivyamwa tudandaze, mugabo n'ibindi biti kama dukora byo kugira ngo dukingire ibidukikije ku nzuzi canke ahantu hari ibihomoka. Mugabo amashurwe n'ivyamwa nivyo kudandaza. Murakoze cyane, turabashimiye rero mwese mwariko muradukurikirana, twifuriza ko mugira amahoro, mugira umugisha ubwe neza.